Bupang pangsani bedek bopura yapang murama tansa Bupang pangsani bedek bopura yapang murama tansa Buma korsani besa betirok single ohani besa di prasa di prasa di prasa di pra amani besa Babi sini slaibo bara laibo matu sam sini rasa caci bre hani bugarok ohan nai golmani Sai babi sini slaibo bara laibo matu sam sini rasa caci bre hani bugarok ohan nai golmani Borotong manis Boro sok paika Seng sasat kusuk bereni Dola kelaika Borotong manis Boro sok paika Seng sasak kusuk bereni Dola kelaika Di prasa Di prasa Di prasa Di pra amani besar Malo ya kele boy kusuk bere mokana Hansa halok no matangge Jingle batawi hina Malo ya kele boy kusuk bere mokana Hansa halok no matangge Jingle batawi hina Osmai sini kani hawa tak laito Osmai sini kani ering ta engkon Osmai sini khani hao tak laito Osmai sini khani ereng ta engtho Di prasa Di prasa Di prasa Di pra amani besar Bupang pangsani bedek bopura yapang murama tansa Bupang pangsani bedek bopura yapang murama tansa Buma korsani besa betirok single ohani besa Di prasa Di prasa Di prasa Di pra amani besar তিনি 23 অগাস্ট 2024 41 বছর सिगां तिनिति दिनेनो तिनिति हाय सालनो भारतनि पार्लामेन्टआव एडिशनो बाहायनो आसाम हास्ते मेघालय हास्ते रगनि हाय ए चिनि महाराजा बीर बिक्रम जे एरिया रिजार्व थाइक्लां थांमानि 7000 स्क्वायर वर्ग किलोमीटर नो 6 शेड्यूल नि बिसिङाव खबै ओ हानि बसारगनो हा कामाया नातै बरनि हुकुमो मुकुमो बरनि तांबिति बरनि कन्स्टिट्यूशनल राइट कामाया नातै हिनै खाय रजाकमानि आ सालनो जों बिसि ब्रुम ब्रुम नो एडीसी फाउंडेशन दे
सिख शिडुल मानमानि सालनि जों पालाय दङ दिनै खाथुं खादा खायो जों जतन हास्ते गोनाङै पालाय दं फैयाबा वाति फैमानि दैलमानि नक वाकमानि लामा बायमानि कारणे जोंनि गोबां मा आमथायो पालाय मालाया हायफानो एडिसिनि हेडक्वार्टार जोङो जतन जोंनि देप्रासार जोंनि एडिसि एडमिनिस्ट्रेशननि फारसेंथि अ मानमानि सालनो जों बगैमाया अ मानमानि सालनो जों तेबो जोंनि एडिसन फान कराग्रिनानि देप्रासारनो तेबो फियकना बागै तेबो मान थाइमान दोनान बागै जोंनि सानमुंबाय ओ सिक्स शिड्यूलनो एमेन्डमेन्ट खायते आपग्रेड खायनायनि सानै जों टिम ओरे लिखालेखा जतनन हामबाय जतनन खाका हाम सिबाय ते खुलमुंया फारो जोंनि फाउन्डेशननि सालाव हामबाय